Klas, eniwan i save se Matiu i go wea? No, tija, hem ating i gat save flu ya. Be olsem wanem long Jekob? Ating Jekob tu, ating i gat save flu ya. Tufala kam, tufala kam ya, kam ya, kam dring smol. Tufala kam ya. Muting tufala i go daon ya. Olsem wan studen, gat fulap disisen mi mas mekem evri dei. Bae mi folem ol narafala boe ya o no? Bae mi dring? Bae mi smok? O bae mi luk plante long edukesen blong mi nomo? Tufala boe, from nao tufala kam let, bel i ring finis. Tija, mifala kasem flu ya. Tija blong mi stap kros long mi, ol famili blong mi tu oli stap kros long mi. No, tufala boe, mi laik stap dring. Samtaem mi mestem rod, mi faenem i had tumas. Tufala, tufala trae kam ya. Naoia mi respektem gud edukesen blong mi. Mi no moa save mestem rod. Wan lit nomo, wan lit nomo. No, no, i oraet stret. Plis hariap go long klas wantaem. Be sigaret i oraet? No, tu, mi no smok. No, wan pul nomo, bae go long skul, i oraet. Mi no smok wantaem. I oraet stret. I oraet, i los film, i oraet. No, no, i oraet tu. Naoia mi respektem edukesen blong mi. Mo bae mi no moa spolem wetem ol rabis fasin blong dring o smok. Mi respektem yu, yu respektem mi. Samtaem yumi talem se man ya hemi no gat respek, be hemi no tru. Yumi evriwan i gat respek i stap insaed long yumi. Be i stap long yumi nao blong yumi soem respek ya. Mi respektem yu, mo yu respektem mi.